Coronamik tunillatsissimanerluni peqqinnissaqarfimmi misissueriaaseq PCR-imik taaneqartartoq tamanut periarfissaajuartariaqaraluartoq aqqusinermi naapitagut isummersorput. Nammineerlunimi misissuissutinik pisinissaminnut kikkut tamarmik akissaqanngitsut pisiniarfiillu nunguutsiuarnerat tunngavilersuutigaat. Uittun uggornarpoq annermik tunillaarusunnani ilaa. Nuallimmi misigisimagaanni. Taanna nuanninngilaq, nakorsiarfissaqannginnami taamatut. Illup iluani arsaanerup silarsuaanit aamma nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aslak Jensen, Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit pineqaatissinneqarnermi kingorna suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqinniarlugu aalajangerpoq. Suliallu naammassivinnissaata tungaanut Inatsisartunit sulinngiffeqarniarluni Inatsisartut allattoqarfianut qinnuteqartoq Siumumit nalunaarutigineqarpoq. Inatsisartunut ilaasortaq Aslak Jensen siorasaarisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi januaarip 17-ianni pisuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Eqqartuussinerup inerneraa pinerluuteqaqqissappat ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianniittussanngortinneqassasoq. Pineqaatissiissut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqissallugu Aslak Jensen aalajangerpoq. Ilutigisaanik Inatsisartut sulinerat akornusersorniarnagu suliap naammassineqavinnissaata tungaanut Inatsisartunit sulinngiffeqarniarluni Aslak Jensen aalajangertoq Siumut tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Taamak kissaateqarsimavunga isumaqarama uannut tunngassuteqartut Inatsisartut sulinerannut akornusersuissanngitsut. Eqqartuussivitsigut uannut tunngasumik suliaqartoqartillugu pissusissamisoornerutippara suliap naammassineqavinnissaata tungaanut sulinngiffeqarallaruma. Neriuppunga nunap eqqartuussisuuneqarfiani suliaq ingerlaqqippat pinngitsuutinneqassallunga, taamallu siunertaqarlunga suliamik ingerlatitseqqissimavunga. Aslak Jensenip taamak aalajangernera eqqortuusoq aammalu aalajangernera tusaatissatut tiguneqartoq ataqqineqartorlu Siumut siulittaasuata Erik Jensenip tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu arlalinni killilersuutit nutaat oqartussanit siorna novembarimi atuutsinneqalermata suliffeqarfiit tamatumunnga eqqugaasut kingumoortumik ikiorsiissutinik maanna qinnuteqarsinnaanngorput. Ikiorsiissutit aatsaat januaarimi atuutsilersinneqarmata siusinnerusukkut iliuuseqarfigereerneqarsinnaagaluartut Sulisitsisut ippassaq isummersorput. Killilersuisoqalersillugumi ikiorsiissutit aamma piareersimatinneqartarnissaat Sulisitsisunit kissaatigineqarluni. Taama isummernerat inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup Pele Brobergip paasilluarsinnaanerarpaa. Allanngortikkuminaatsorli nassuiaatigalugu. Killilersuutit novembarimi atuutsinneqalersut suli atuutilinngitsut kikkut qanorlu ikiorsiissutinik pissanersut piareersarneqareersimagaluartoq inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup Pele Brobergip nassuerutigaa. Aatsaalli januaarip 13-ianni saqqummiussinnaasimallugu ajuusaarutigalugu. Immaqa siusinnerusukkut nalunaarutigisimasinnaagaluaripput, kingusissukkut aatsaat nalunaarutigineqarmat. Kisianni qularutissaanngilaq taamanili nalunaarutigatsigut ikiorserneqassasut, tassa piareersareeratsigit qanoq piumasaqassanerluta ikiorsiinissamut. Kisianni soorunami ajuusaarnarpoq, kingusilaartukkut aatsaat nalunaarutigineqarnera tusagassiorfitsigut. Nalunaaqutaq 10-ninngaanniit unnukkut. Killilersuutit atuutilersillugit ikiorsiissutit aamma atuutsinneqartalernissaannik Sulisitsisut kissaattaat piviusunngortikkuminaatsoq inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup nassuiaatigaa. Kissaattaat paasinaraluaqisoq kisianni utimut qiviarutta ikiorsiissutit assigiinngitsut qassiusimanersut coronap nalaani takusinnaavugut. Taamaammat periarfissaqarpallaanngilagut siumut qiviareerluta oqarluta imatut pisoqarpat imatorluinnaq ikiorserneqassaagut. Ikiorsiissutinik periarfissarsiuusinermi eqqumaffigisassat arlaqartut Pele Brobergip aamma nassuiaatigaa. Tamannalu piffissartornarsinnaasoq aamma oqaatigalugu. Kisianni avaqqussinnaanngisarput aamma tassa taannaavoq nalimmassartuarneq aamma suliffeqarfinni piuaannarnissaa. Uagut taanna aqussinnaanngilarput pisortaninngaanniit aqutassarinagulu. Kisianni uagut pisortanit peqqinnissaqarfiup pisariaqartitaanik innersuussutinik pigaangatta nalimmassaanissaq taavalu aamma ikiorsiinissaq tamatigut piareersimaffigiuaannarparput. Ukulu ikiorsiissutit nutaat atuutilersut siumungaaq isigaluni siunissami atorneqaqqissinnaasutut takorluugaavoq. Killilersuisoqaleqqissagaluarpammi piffissamik sivikinnerusumik atuinikkut ikiorsiissusiortoqarsinnaassasoq neriuutigineqarpoq. Massakkut takusinnaasarput ilutigalugu kingullermik nalimmassagarput una 20-pakkimik atilik piareerpoq arlaanni atorneqaqqilissagaluarpat killilersuilluni 20-ni inoqarsinnaanermut massakkut takusinnaavoq suliaq taava taanna atorneqaqqissinnaavoq tulliani. Kisianni immaqa tamatigut qiviagassaq allanngortoqarsimavoq kingullerminngaanniit, tassa taanna sivisuusinnaasoq. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Covid-19-imik tunillanneqarsimasut marluk napparsimmavimmi uninngasut ataasinngormat toqupput. Napparsimasup aappaata coronamik tunillanneqarsimasup nappaat allat toqqutigaa. Napparsimasorli alla covid-19-imik tunillanneqarsimanerminik toqquteqarpoq. Nunatsinni nakorsaaneqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Coronamik tunillanneqarsimasut napparsimmavimmi uninngasut ippassaq nalunaaqutaq marlunngortoq 12-uupput. Qulit Nuummiipput, marlullu Aasianniillutik. Piniartut saniatigooralugulu piniartut kattuffiisa Naalakkersuisut nunatta kitaani aappaagumiit inisattassiisalerusunnerat akuerinngilaat. Nuummi inuussutissarsiutigalugu piniartoq Karl Anders Skifte aamma akerliuvoq. Siunitsinni. Niisanniarluta aallarutta tassa takujuaannartarpagut. Pisaqarnissatsinnut apeqqutaaginnarpoq qanoq anorlertigalunilu imaritsiginera, 35-nik ukiulik Karl Anders Skifte oqarpoq. Piniarnermut nalunaarsukkat naapertorlugit kitaani Kommuneqarfik Sermersuumi siorna 993-inik niisapput. NAMMCO-p Ilisimatussutsikkut ataatsimiititaliaata kommunimi tassani aappaagu pisassat amerlanerpaamik 490-iunissaat innersuussutigaa. Taakku ikippallaartut piffissamilu sivikitsuinnarmi nungunneqassasut piniartoq isumaqarpoq. Qaammatip ataatsip iluani 490-it nunguttussaapput, Karl Anders Skifte oqarpoq. KNAPK-p niisanik killilersuerusunneq innersuussutiginagulu akueriuminaatsippaa. Piniartut takusartagaat naapertorlugit nunatsinni niisaqarnerulersimasoq kattuffik isumaqarpoq. Savalimmiut siorna nunarsuarmi peqqinnissamut suleqatigiiffimmut WHO-mut ilaasortanngornissamik qinnuteqarput. Kalaallit Nunaat taamaaliussappat qanoq akeqassava? Misissorneqartariaqarpoq, Kalistat Lund nalunaaruteqarpoq. Ilaatigut WHO corona pillugu ilisimasanik katersisimavoq paasissutissanillu paarlaasseqatigiittarluni. Massakkut Kalaallit Nunaat suleqatigiinnermut ilaanngilaq. Kisianni naalagaaffiit peqatigiit peqqissutsikkut peqatigiiffiannut ilaasortaaneq sumik periarfissiissava? Aamma aningaasaliissutinut naleqqiullugu imminut akilersinnaava? Naalakkersuisut tamanna misissussavaat. Kalistat Lund nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq nalunaarpoq. Coronamik tunillatsissimanerluni peqqinnissaqarfimmi misissueriaaseq PCR-imik taaneqartartoq tamanut periarfissaajuartariaqaraluartoq aqqusinermi naapitagut isummersorput. Nammineerlunimi misissuissutinik pisinissaminnut kikkut tamarmik akissaqanngitsut pisiniarfiillu nungutsiuartarnerat inuit aqqusinermi naapitatta tunngavilersuutigaat. Coronamik tunillatsissimanerluni imaluunniit tunillatsissimannginnerluni paasissallugu pingaaruteqaraluaqisoq Qaqortumi aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Tassa pingaaruteqartorujussuusoq malugisimavara. Uannut imminut eqqarsaatigissagimmi pingaaruteqartorujussuuvoq. Pissutigalugu, Uumalluttuugama taavalu uumatikka suliariterujussuarnikuullunga saniatigullu astmartaarlunga. Ja, paasissallugu pisariaqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi coronamik tunillatsissimanerluni ima misissortissagaani kikkut misissortissinnaanersut killilersuiffigineqalerpoq. Pisariaqartitsivissortut kisimik misissortissinnaanngorlutik. Tamanna aqqusinermi naapitatta uggoraat. Uagutsinnut uggornarpoq annermik tunillaarusunnani ilaa. Nuallimmi misigisimagaanni. Taanna nuanninngilaq, nikorsiarfissaqannginneq taamatut. Aamma inuit pisariaqartippaat paasissallugu ajorunnaarsimanerlutik. Sulisinnaanngoqqinniassammata, meeraq atuarsinnaanngoqqinniassammat. Ja. Maikinnguaq Petrussen ilinniartuugami imaaliallaannaq nammineerluni misissuissutinik ima ittunik 40 koruunilinnik amerlanaarlugit pisinissaminut akissaqannginnami PCR atorlugu misissortittarusukkaluarpoq. Ilinniartuunaalluni akissakilliarnarpoq kisianni tassa, ja, uanga akissaqanngitsutut taamatut nalilersinnaavara, akikikkaluarpat taamatut tusarlugu kisianni uanga isummanni naamik. Soorlu annermut pensionistiusugut. Akissaqanngilagut 40 kronikuluunngortarami annermut januaarip imaalinerani. Tunillatsissimanerluni nammineerluni misissornissamut atortorissaarutit ima ittut akissaatikinnerusunut agguaanneqassasut Naalakkersuisut siullermik neriorsuutigigaluarpaat. Tamannalu piviusunngortinneqanngimmat aqqusinermi naapitatta pakatsissutigaat. Pakatsinaqaaq taamatut neriorsuinerlunnerat. Neriuppunga taamaateqaqqissanngitsoq siunissami. Neriorsuigaangamik. Suuteqanngilagut maani. Brugsenimi peqaleraangamik ullaaq ingerlaannaq nungoqqittaramik. Qanoq iliussuugut? Eqqarsarnaqaaq. Neriorsueriarlugit tamanna tunniussuuniarlugit. Tassanngaannartumik eqquseqataarpaa akilerlugit, akilersorlugu tuniniarlugit taanna eqqarsarnarpoq. Taamaammat Naalakkersuisut neriorsuinertik piviusunngortissagaat aqqusinermi naapitatta noqqaassutigaat. Oqaasiinnaassanngikkaanni Naalakkersuisut taanna piviusunngortittariaqaraluarpaat. Kviktest taakkua akeqanngitsumik tuneerarniarsigik. Tamatsinnut akissarsiagut apeqqutaatinnagit. Qaqortumi nammineerluni tunillatsissimanerluni misissuissutinik pisiniarfiit massakkut nungutseqqapput. Sakkutut timmisartuat New Zealandimiit qeqertaqarfissuarmut Tongamut ullumi aallannginnerani nassatassai piareersarneqarput. Imiissiviit, sarfaliuutit, tupit, eqqiluisaarnissamut atortut aamma attaveqarnissamut atortut timmisartumi ilaatigut userineqarput. Tongap ungasinngisaani immap naqqani innermik anitsisartoq arfininngormat anitsereernerata kingorna Tongami pissutsit ilungersunarput ajunaarnersuartullu Tongap naalakkersuisuisa marlunngormat nalilerpaat. Ineqarfiit arlallit eqqugaapput ilaatigut imermik minguitsumik pilersuineq naammaginarunnaarluni. Kaapilit immap naqqatigoortut nunarsuup sinneranut attaveqaataasut innermik anitsisartumiit aamma aserorneqarput. Tassa Tonga nunanut allanut attaveqarnaveerlugu. Ajunaarnersuaqarneranit inuit sisamat toqupput amerlasuut ikilertiterlutik. Nunatsinni coronarnerluni peqqinnissaqarfimmit misissortinnissaq ajornakusoorpoq. Hongkongimili illuatungerluinnaanik allaat uumasut coronarnersut aamma misissorneqartarput. Hongkongimilu uumasunik nioqquteqartarfimmi Little Bossimi hamsterit 11-illit coronavirusimik tunillatsissimasut paasineqareersorlu oqartussat hamsterit 2000-it missaanni tuttoqarneqarnissaat piumasarigaat BBC allappoq. Taamaammat Little Bossimi hamsterit decembarip 22-ata kingorna pisiarineqarsimasut oqartussanut tunniunneqassasut piumasarineqarpoq. Hamsterit tunniunneqartut coronarnersut misissorneqartarput toqunneqarlutillu. Uumasunik nioqquteqartarfimmi covid-19-imik tunillatsissimasoq paasineqareersorlu uumasut nioqqutigineqartut tunillatsissimanersut misissorneqarput nassaartoqarlunilu. Hongkongimi hamsterit coronarsinnaanerat aarleqqutigalugu hamsteriutillit oqartussanut tunniussiartukaapput. Aamma decembarip 22-at sioqqullugu uumasuutigisimagaluarlugit. Uumasunilli nuannarisallit annaassiniarput hamsterinillu tunniussisarfiup silataani uumasunik tigooraapput. Hongkongimi hamsterit tuniniarneqaqqusaajunnaarput nunamullu eqquteqqusaajunnaarlutik. Illup iluani arsaannerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Tassa kalaallit arsaattartut kattuffianni KAK-mi illup iluani isikkamik arsaalluni futsalimik nunatsinni unammersuarnissat sumiissanersut aalajangiiffigineqaqqammerput. Naallu covid-19 nunatsinni sumiiffinni arlalinni tuniluukkaluartoq KAK pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnissaannut neriuuteqarluarpoq. Oqaluttuarisaanermilu siullermeerlutik Tasiilami inuusuttuaqqat nunatsinni pissartanngorniuttussanngorput. Assaat marluk tulleriit akulloqqullugit. Timersortarfinni arsaarneq futsali nunatsinni ukiuni kingullerni aallulluarneqartut ilagaat. Ukioq mannalu ukioqatigiiaat U15-iniit utoqqasaat ilanngullugit nunatsinni pissartanngorniunnerit illoqarfinni tallimani ingerlanneqassapput. Aalajangiinerni apeqqutaasarput kikkut aaqqissuerusullutik saaffiginnissimanersut. Taava sinerissamiittut timersoqatigiiffiit, peqatigiiffiit nassuissivigisarput kikkut soqutiginninnersut aaqqissuerusunnerlutik. Taavalu akissuteqartut imaluunniit saaffiginnittut aallaavigalugit katersoriarlugit nalilersorneqartarput qaqugu sumilu ingerlanneqassanersut. Aatsaavissuaq nunatta kangiani Tasiilami nunatsinni pissartanngorniuttoqartussanngorpoq. Nukappissami U15-it pilersaarutit malillugit aprilip aallartisimalernerani Tasiilami ATA aaqqissuisoralugu pissartanngorniutissapput. Tassa siullermik Tunumiut aaqqissuerusullutik siullerpaamik ilaallutik qinnuteqarnikuupput, saaffiginninnikuupput. Taava soorunami angalaniarnerup aamma taakkua unammillernarsinnaasui eqqarsaatigineqarnikuupput. Kisianni siammasissumik aaqqissuisarnissaq taanna aalajangiunneqarnikuugami taavalu nuna tamakkerlugu peqataatinnisarnissaq siunertarineqarluni taava aamma qujavugut aamma pissagavugut Tunuminngaanniit ATA saaffiginnimmata neriullutalu aamma iluatsikkumaartoq. Aamma immikkut maluginiarneqarsinnaasut ilagaat ukiorpassuarni Paamiuni isikkamik arsarluni nunatsinni pissartanngorniuttoqanngereersoq angutit inersimasut Paamiuni pissartanngorniuttussanngornerat tamannalu KAK-mit nuannaarutigineqarpoq. Soqutiginartorujuuvoq pissanganarlunilu ukiut arlallit susoqarnikuunngitsut angutit eqqarsaatigalugit. Taamaammat neriuppunga aamma kajumissusermik piumassutsimillu tunisisaarumaartut taamatut sumiiffikkaartut immikkoortillugit ingerlanneqartalernerani. Maanna piffissami nunatsinni aatsaat taama coronavirusi tuniluutsigaaq sumiiffinnilu assigiinngitsuni tunillaassuisoqarpoq. Taamaakkaluartoq kalaallit arsaattartut kattuffiat neriuuteqarpoq qangatut isiginnaartut amerlassusaat killilersorneqanngitsut ataatsimoorfiulluartunillu unammersuartoqassasoq. Massakkut isiginnaartoqarsinnaalluni killilersuuteqanngitsutut nalinginnaasutut ilisimasatsitut ingerlasoqarnissaa malillugu pilersaarusiorpugut. Taava soorunami sillimaffiginnassavarput qanillereeraluartoq arlaannik pisortat aalajangiissappata, killilersuilissappata tassani plan B, periusissaq allaanerusoq atorlugu pissartanngorniunnerit aaqqissuunneqarsinnaaneri taanna aamma sillimaffiginnassavarput. Illup iluani futsalerluni nunatsinni pissartanngorniunnernut klubbit peqataarusuttut KAK-p nittartagaanni immersugassamik aallersinnaapput. Taannalu februaarip sisamaat nallertinnagu immersorneqariissasoq Kaassannguaq Zeebip ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. DMI-mit silassamik ilimasaarut erniinnaq saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.